I tak siedzę już w busie i jedziemy na lotnisko. Helikopter, w sumie zapłaciłem 115, ale obiecali mi, że będę miał miejsce przy szybie. Zobaczymy, czy dotrzymają umowy. Zaraz się okaże. No i świetnie, już prawie w pół do trzeciej i dalej typa nie ma z busem. Ale jestem zdenerwowany. Pytałem ich milion razy, czy na pewno zdążę, żeby być na drugą na parkingu. Nie ma problemu. Pewnie, że tak. Zostało mi 16 minut, żeby wrócić na parking. Nawet nie ma takiej możliwości, żebym zdążył. Ale nóżkami przebieram szybko. Mam, że biegam od miejsca do miejsca. I tak jak pan powiedział, no zobaczę, do 8, ja już minąłem 7 właśnie. Co ci ludzie tu widzą? A, tu kamer. Wiecie, mam dobre buty do tego oczywiście. Trekkingówki na każdą porę. W góry, na trekking, na wszystko, no na wszystko. Na piasek, a co potrzebujecie. Sprawdzają się w każdych warunkach. Patrzcie, typek. To teraz to będzie coś najlepszego, co w życiu jadłem. I przed chwilą widzieliśmy z polem ostrzeżenie. Uwaga, na krokodyle nie podchodzić do wody. To idziemy zobaczyć, wiadomo. Tam się już robi piękny zachód. Ale to troszkę wam pokażę zaraz jeszcze trochę niżej, jak zejdzie to słońce. Siemanko, siemanko. Pozdrawiam serdecznie z Botswany, z Chobe Safari Lodge. Bardzo pozdrawiam. Jak podróżujecie sobie samochodzikiem z namiotem, bardzo tanio, 40 zł za nocleg, a jest taki wypad, że po prostu szok. Właśnie idę do busa, który na mnie czeka. Jadę do Zimbabwe na Victoria Falls. Jesteśmy już tak blisko, że po prostu jakbym tam nie pojechał, to był tak głupi, że szok. Bo jest miejsce, które warto, bardzo warto tu zobaczyć, jak się tutaj jest. Wiadomo, dzisiaj lało całą noc, liczę na to, że będzie trochę wody tam, ale no, zobaczymy. Ostatnio tacy ludzie, co spotkali na kempingu byli, polecili nam w ogóle tego lodża. Hello, good morning. Polecili nam tego lodża i powiedzieli właśnie, że tak średnio, tak mało wody, wiecie, tu od bardzo, bardzo dawna panuje susza i to jest ten problem. W ogóle wycieczkę na Victoria Falls, sorry, tutaj w hotelu kupujecie za 1000, czyli za 300 zł. Wyjdziecie tylko przed bramę, tu jest brama, wychodzicie i tutaj jest budka naprzeciwko i kupujecie za 500. Połowa ceny. Tylko żeby wyjść przed bramę. Pan skasował 500, podjechał inny busik, ten, który był pod hotelem. Czyli widzicie, no to samo. Okay, thank you so much. Thank you. Szczerze nie wiem, jak daleko tam mamy, ale jakieś do granicy niedaleko, jesteśmy przy samej granicy. Tam trzeba załatwić. Powiem wam wszystko dokładnie, jak to wygląda krok po kroku. Także oglądajcie tego vloga. A jak lubicie moje vlogi, zostawcie subskrypcję. Dobrze się zaczyna, jeszcze nie ruszyliśmy. A już akumulator siadł i nie może odpalić. No chyba, że tylko bezpieczniki nam wywaliło jakoś i dlatego nie działa. No, trzeba kable załatwiać, żeby odpalić. No i dojechaliśmy na granicę. Chwila, moment. 5 minut od stacji, jesteśmy na granicy. Zaraz wam wszystko powiem, jak tutaj wyglądają sprawy, żeby przejść przez granicę, ile trzeba zapłacić za wizę i tak dalej. Dobra, na początku tylko trzeba było wbić wyjazdową pieczątkę z Botswany. We walking there? No. Okay. No i teraz musimy iść na drugą, dostać wizę, wypełnić jakąś formę i jedziemy dalej. Dobra, dojechaliśmy, teraz trzeba wizę załatwić. Over there. Trzeba wizę ogarnąć. Dla Polaków chyba jest po $75.
Teraz się dowiem, czy coś zmieniło, czy jest tyle samo. Dobra, wszystko fajnie, sprawnie idzie. Już oddałem paszport, pieniądze, wypełniłem wniosek. Bardzo proste wszystko oczywiście. I nie jest tak jak Polo, jak z bazą, jak byli, że płaci po $75, tylko jest $30 za wizę. No i mam wizę na całą stronę wklejoną. Nie dobrze. W przyszłym roku będzie trzeba wymieniać paszport. Bo już zostało mi parę stron. A mam go od lutego tego roku. Patrzcie, ile turystów cały czas przyjeżdżają. Jakieś samochody, autobusy. Każdy jedzie na wodospady. Nie ma się co dziwić, jak ktoś tutaj jest i nie pojedzie na nie, to jest naprawdę dużą głupotą. Chociaż takim samochodem bym nie chciał jechać, powiem wam szczerze. Bo stąd jeszcze tam jest 70 km. To przecież musi tak wijać ostro cały czas. Nie jest to pewnie przyjemne. Czekamy co na jakieś zezwolenie na wjazd samochodu. W sumie czekamy, nie wiem, 20 minut. Tam możecie zobaczyć flagę, nie wiem, czy się akurat ułoży dobrze. No ale nic, trzeba czekać, to trzeba. Mam w ogóle dzisiaj coś straszny ból brzucha, nie wiem co mi się dzieje. Musiałem wczoraj zjeść nic ciekawego, ale nie wiem co jest grane. Tak co do tego, to powiem wam, że ja naprawdę podróżuję po całym świecie. W tym roku to ja będę w ponad 40 krajach. To sobie wyobraźcie, to jest naprawdę niesamowita liczba, że w jednym roku odwiedzić ponad 40 krajów. Ale oczywiście nie same nowe kraje, bo niektóre się powtarzały i będą się powtarzały z roku na rok. Ale nigdy mi się nic nie dzieje. Nigdy nie mam problemu z żołądkiem. A dzisiaj rano się obudziłem, coś mnie boli. A Pola bolał wczoraj. Nie wiem, czy mnie nie zaraził jakąś bakterią. Na kogoś muszę zrzucić. Wiecie, on to ma w każdym miejscu. W każdym nowym miejscu ma awarię, a ja nie. Dlatego jest to dla mnie dziwne, bardzo. Gościu do mnie teraz podchodzi. Znowu jakiś przewodnik stąd. Hey man, you're from UFC? Ja mówię, nie. Na pewno? Wiesz, dla was to będzie teraz śmieszne, co wam powiem, bo dla mnie też to jest śmieszne, ale w wielu miejscach na świecie już się pytali, i to jest głupie, od razu mówię, że jestem Conor McGregor. Mój brat to samo, jak byliśmy w paru miejscach, on się założył złoty łańcuch, włoski, okulary takie duże, to ludzie podchodzili pytać, czy jest Conor McGregor. Wiecie, oni coś kojarzą, 5. przez 10, nie wiedzą dokładnie jak wygląda, coś gdzieś widzieli, no i później tak jest. Ktoś to ma brodę, tatuaże i ten też każdy wygląda jak Conor McGregor. Ale czy jestem rudy? No właśnie nie. Już się sprawy komplikują. Biuro, które załatwia wszystko, żeby tam jechać, oni dostali pozwolenia. Teraz nasz kierowca musiał wracać na granicę z Botswaną, z buta, żeby jakieś papiery ogarniać. Uwielbiam takie przygody. Pamiętajcie, jakby było za łatwo, to by nie było podróżowania. To by były zwykłe wakacje. A tak to zawsze jest coś ciekawego. No tak żarty, że tam już z godzinę siedzimy na tej granicy. Załatwianie wizy trwało 5 minut. Siedzimy i nic nie robimy, czekamy. A kierowcy nie ma. Jak nie było, tak nie ma. Najwyraźniej do Zimbabwe. Jechałem już na miejsce, wszędzie masa oczywiście różnych pamiątek. Tam trzeba iść sobie kupić zezwolenie. Ale ja wyczaiłem, że mają magnesy. No. Nie robią coś ciekawego. Przedstawienia. Muszę jakieś magnesy kupić oczywiście. Muszę kupić z Ugandy i tutaj, stąd. Zimbabwe. Ale najpierw tutaj gdzieś na kawkę. Idę do miasta zapytać, ile kosztuje helikopter, bo tutaj wiadomo, w tym miejscu jest dużo drożej. A w mieście już można wyczaić dużo lepiej. Kierowca oczywiście. Hi guys, how are you? You're good. Kierowca cały czas naciskał, że oczywiście jak będę tylko coś chciał kupić, jakiś helikopter lub cokolwiek, szukać od razu jego, od razu tylko wiadomo. A latają. Wiadomo, że on ma
z tego działkę. No ale umówmy się, no ja nie jestem zwykłym turystą. Hello. Ja nie jestem turystą. Thank you. Ja wiem, że on ma na tym na pewno dużą działkę. Przejdę 10 minut do miasta, tam są biura podróży i zamiast płacić na przykład $140, pewnie znajdę za 100. Jeśli nie, to będę bardzo zaskoczony. Dobra, doszedłem do Victoria Falls City. No tak jak się nazywają te wodospady tutaj, czyli wodospady Wiktorii, które zostały nadane oczywiście od tego, jak panowała królowa Wiktoria. One zostały nadane w 1855 roku, dokładnie tak. No i tutaj teraz szedłem z taką panią. Pani szła właśnie... Kurde, muszę znaleźć gdzieś te helikoptery. Widziałem parę, ale żeby wybrać najlepsze. Pani szła z dzieckiem na plecach. No na wioje, dobrze, że idziesz, bo tutaj trzeba w dwójkę chodzić, bo tu niebezpiecznie jest. No niebezpiecznie? W takim turystycznym miejscu jest niebezpiecznie? Pani chyba nie wie, co to znaczy niebezpiecznie. W Afganistanie byłem niedawno, to jest niebezpieczne. A nie tutaj. No. Gdzieś tu muszę to znaleźć, biuro i to jest gdzieś. Oczywiście od razu kierowca zabierał, żeby kupować bilety. O, jakiś grill teraz. Żeby kupować bilety i tak dalej, bo pewnie liczył, że też jednego kupię. Ale nie bardzo jestem zainteresowany. O kurde, tu jest coś fajnego. Pociąg taki. Ciekawe. Thank you so much. I don't need nothing. Don't need. Thank you so much. Wciskają wszędzie jakieś figurki słoni i tak dalej. Drewniane. No i dobra, zaczęły się biura z wycieczkami. Trzeba się przejść do paru i zapytać co i jak i po ile. O. Może tu wezmę magnesy właśnie. Ładnie to wygląda, trzeba przyznać. Kto to kupuje takie wielkie? Już tego nie ma jak wziąć nawet. Albo jakieś handmade są. No już w pierwszym miejscu helikopter. Ze 140 spuścili mi na 120, bo powiedzieli, że w tym jest 25 za wejście do parku. Ciekawe właśnie, czy oni później to dadzą, że nie będę musiał drugi raz płacić. No ładne obrazy. Ja i tak jeszcze pochodzę po różnych i popytam. Koło 100 to było spoko. Wracam helikopter i prawdopodobnie załatwię za 110 nawet. Możecie tu zobaczyć, jaką traskę zrobiliśmy. Zaczęliśmy tu. Tyk, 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 tyk. Później Botswana. Teraz jesteśmy tutaj dokładnie. Na całkowitym skrzyżowaniu jest Botswana, Zimbabwe, Zambia i Namibia. Dokładnie w tym miejscu jestem. Znaczy ogólnie tu byliśmy, teraz jestem oczywiście przy Victoria Falls, zaraz obok. No i później musimy wrócić z Piotrkiem, cyk. Musimy pojechać do Johannesburga. Później jadę do Swazilandu, do Mozambiku. No i już lecę wyżej. No i tak siedzę w busie i jedziemy na lotnisko. Helikopter, w sumie zapłaciłem 115, ale obiecali mi, że będę miał miejsce przy szybie. Zobaczymy, czy dotrzymają umowy. Zaraz się okaże. Pamiętajcie, że wszędzie będą mówili 140, 150 i trzeba się targować. Dobra. Jesteśmy, trzeba się teraz zważyć. Lecimy takim helikopterem. Mamy omówienie teraz zasad. Pani pokazuje, że nieważne, czy będziemy siedzieć po lewej czy prawej stronie, i tak każdy zobaczy to, co ma zobaczyć. Ale sprawa wygląda też tak, że teraz nie ma za dużo wody, jest sezon suchy. Tak naprawdę najlepszy czas jest tutaj w grudniu, jak się przelatuje. W grudniu jest najwięcej wody.
dobrze było. Widoki naprawdę fajne, mimo że nie było tyle wody, co powinno. Gościa jak za mną lata z aparatem. Chyba myślę, że zdjęcia kupię, naprawdę nie kupię, mi niepotrzebne. Ale super. Niesamowicie to z góry wygląda. Teraz jadę szybko zobaczyć z dołu, jak jeszcze wygląda, mi została tylko godzina. Po drugie miał być tu kierowca. Obiecali mi, że będzie na 100% kierowca tutaj, żebym mógł wrócić jeszcze pod bramę na parking, żebym mógł wejść i zobaczyć z dołu jeszcze wodospady. 10 po kierowcy dalej nie ma i nie wiadomo za ile będzie. Już jedzie. Tak zdenerwuję zaraz, jak mi się tam nie uda wjechać, znaczy nie uda mi się wejść, jeszcze zobaczyć. Normalnie, no nie ma za dużo wody, nie ma co gadać. Myślę, że to, że widziałem to z góry, to było najlepsze rozwiązanie, jakie mogłem zrobić oczywiście. Dodatkowo przygotowuję tu na miejscu taki filmik, żebyście, wiecie, że możecie sobie kupić, jak po kolei się do samolotu się, znaczy do helikoptera się idzie, tam jakieś ich przebitki z helikoptera, jak lądujecie, kurde, mi mucha mi tu lata. I no ale tak zmontowane, że wiecie, to w ciągu 5 sekund bym sobie to lepiej zmontował, niż oni to chcieli sprzedać. Ale w tym tego kierowcy nie ma i zaraz nie zdążę tam wejść nawet. Bo o 15 już wyjeżdżamy z powrotem do Botswana. Ja dzisiaj byłem na terenie 3 krajów. Botswana, Zimbabwe i Zambia. Tu jest od razu wodospad. Wodospad to jest dokładnie granica Zimbabwe z Zambią. Można tam wejść sobie na most, kurde, nie chcę się odczepić. Można wejść sobie na most i wtedy jesteście dokładnie na granicy. I ja miałem plan wejść na ten most i sobie zobaczyć co. I tam w ogóle na bungee skaczą z tego mostu. No ale jak tak dalej będzie, no to nie zdążę. No i świetnie, już prawie wchodzę do trzeciej i dalej typa nie ma z busem. Ale jestem zdenerwowany. Pytałem ich 1 000 000 razy, czy na pewno zdążę, żeby być na drugą na parkingu. Nie ma problemu. Pewnie, że tak. No i w dupie. Przyjechałem na wodospady, które tylko zobaczę z góry, bo nawet tam nie wejdę, bo nawet już nie mam na to czasu. Ale jestem super. Wiadomo, i tak fajnie, że widziałem. Bo widziałem z góry, nie ma problemu. I tak spoko, no nie jeden to bym marzył, żeby zobaczyć z góry, a nie z dołu, bo z dołu tak za wiele nie widać podobno. No ale jednak chciałem tam wejść do środka. Nie lubię narzekać, no ale jak mam nie narzekać, jak oni mają na wszystko czas. No jest 14:40, a ja mam 20 minut. O, ale ładne. Zapytałem się, czy to w ogóle jakikolwiek ma sens, że czy chociaż sobie zrobię jakieś zdjęcie. 14:46, 44. Zostało mi 16 minut, żeby wrócić na parking. Nawet nie ma takiej możliwości, żebym zdążył, ale nóżkami przebieram szybko, żeby cokolwiek zrobić. O, leczachy. Niezłe. Żebym zobaczył i mogę wracać. Wiecie, mam dobre buty do tego oczywiście, trekkingówki na każdą porę, w góry, na trekking, na wszystko, no na wszystko, na piasek, na co potrzebujecie. Sprawdzają się w każdych warunkach. Fajnie, tylko szkoda, że nawet nie wiem, gdzie muszę iść dokładnie. No. Tutaj pierwszy fragment. Ale tęcza ładna. Te wodospady odkrył Livingstone, Szkot. Słuchałem od nim podcastu historycznego. Był to misjonarz i podróżnik. Bardzo ciekawy, właśnie jak przemierzał Afrykę. Naprawdę fajnie się tego słuchało. W 1855 roku znalazł akurat to miejsce i tutaj też jest taka wysepka i też ją właśnie nazwali Livingstone Island. Leciliśmy nad nią, hipopotamy akurat tam były, pokazywałem, ale nie wiem, czy Grzesiu to doda. I tutaj jest właśnie, te wodospady leżą na rzece Zambezi. Mogliście to wszystko fajnie zobaczyć z góry. Ale to wygląda. Niesamowite. Dobrze, żebyście wiedzieli, że ten wodospad nie jest też największy na świecie. Jest od Niagary na przykład większy dwukrotnie.
Ale na przykład tak największe co ma na świecie to właśnie powierzchnię tafli spadającej wody. Chyba tak to mogę powiedzieć. To akurat jest tutaj największe. No wiadomo, że może nie teraz, bo teraz jest sezon jaki jest, sezon suchy. Dopiero od 15 grudnia tutaj się zaczyna sezon, tak jak mi pani mówiła. No, ale robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Bardzo warto przyjechać. Najładniejsze wodospady oczywiście jakie widziałem to były, one były w Brazylii, Iguazu. To było cudowne. A w ogóle największy wodospad pod względem tego, że jest najwyższy, to może dalej, to jest w Wenezueli. W Wenezueli planuję być w przyszłym roku. To prawdopodobnie na ten wodospad się też wybiorę. Wiem, że tam wyprawa jest mega droga. No ale jak już się jest, no to bez sensu by było nie pojechać. Tak samo jak tutaj, jak już było, no to też było bez sensu nie jechać. Tutaj cieszę się, że tu przyjechałem. Nawet bardzo. Tutaj kolejny etap. O, patrzcie. O tym też czytałem. Że można sobie tak zrobić zdjęcie, ale jest niebezpieczne trochę, jeśli się nie przestrzega zasad. Mam że biegam od miejsca do miejsca. I tak jak pan powiedział, no zobaczę, do 8, ja już minąłem 7 właśnie. Co ludzie tu widzą? A, tu kama. Tutaj 93 metry. Ma tafla, która spada. W największym punkcie podobno jest 110, ale kłócą się o to, że jest 110, a niektórzy mówią, że 100. Wow. Ale widok. Miejscowi nie nazywali tego właśnie wodospadami Wiktorii, czyli Victoria Falls, tylko grzmiący dym. Przez to, że zawsze jak tu uderza woda, to para się tak unosi, że wygląda jak dym i to jest zawsze tutaj. Nie próbowałem mi zdjęcie zrobić, ale przez to jak tam jasno jest, to ja jestem ciemny. Niesamowite. Jak wam się podobają wodospady? Pomyślcie, jak teraz to tak wygląda, jak to musi wyglądać właśnie w połowie grudnia. Jak jest sezon, że tu leje praktycznie co chwilę. Jest bardzo dużo wody, ale to musi być widok. No, pani mi mówiła wtedy, że najwięcej ludzi przyjeżdża, ale też na przykład co do helikopterów, to jest największa niewiadoma ze względu na to, że jak jest zła pogoda, to oni nie latają, no bo no nie da rady. Ale miejsca na pewno warte odwiedzenia. Cieszę się, że zobaczyłem. Na przyszły rok w planach właśnie Wenezuela i tamten wodospad, ten co wam mówiłem, co jest największym wodospadem na świecie. No i Niagary jeszcze nie widziałem. W Stanach byłem parę razy, a jeszcze nie widziałem. Przyjdzie na to czas. Nie będziemy podróżować kamperem po Stanach z Alą. Nie w przyszłym roku, bo raczej się to nie uda. A może za 2 lata. Czas pokaże. W ogóle zapłaciłem $50, żeby tu być 20 minut. Ale było warto. A widziałem, że miejscowa chodziła, to płaciła $7. Różnica jest. Dlatego, jak chcecie mi wspomóc, to zostawcie łapkę i subskrypcję, żeby nawet, i jak możecie zobaczyć jakąś reklamę. Wtedy ten odcinek coś zarobi.
Będzie dobrze, bo dałem, czekać ile? 115 samolot, helikopter, wejście tu 50, 165 plus około 60, no kupy pieniędzy, $225. Niektóre podróże się nie zwracają, nie ma co, niektóre się zwracają, niektóre nie, ale zawsze warto, pamiętajcie. O, przyjechał kierowca, patrzcie jakie Harley'e porobione z odpadów. Co to jest zrobione? Z puszek. Ale czad. Niezłe, serio. Piękna głowa słonia. Znaczy to oczywiście jest zrobione z drewna. Tak, z drewna zrobione ładnie. Ale pięknie wygląda. Z chęcią takie coś chciałem mieć w domu, ale ciekawe jak takie coś zabrać. No ja się nie spóźniłem, a reszta się spóźniła. Wracamy już. Przedtem jak wam liczyłem, ile wydałem, to się teraz zakręciłem. Nie wiem po ile ja sobie tego dolara policzyłem. Ale zdecydowanie za dużo powiedziałem. Bo za lot 115, wejście 50, czyli to jest 165, no i niecałe 40 dałem żeby tu przyjechać, czyli koło 200 powiedzmy, plus minus. No i zawracamy, bo patrzcie co nam tutaj wyskoczyło przy drodze. Hello, elephants. What's up? I tam trzeci. Piękne zwierzęta. Ja normalnie kocham słonie. Nie wiem czy wiecie, ale słonie afrykańskie, ich uszy mają właśnie kształt Afryki, kontynentu dokładnie. Jedna z bardziej szalonych rzeczy, jakie trzeba tu robić. Wypukać ze stop, wypukać buty. Powiedzcie mi, gdzie to jakiś sens ma w ogóle. Wysiedliśmy z auta, przeszliśmy chodnikiem, wypukaliśmy stopy, idziemy dalej chodnikiem. No i taki to ma sens właśnie. Nie wiem, kto wymyśla niektóre te zasady, ale naprawdę dziwne to jest. Wróciłem na rejony już. Trzeba gotować. Dzisiaj na obiad, drodzy Państwo. Wiem, że będziecie zaskoczeni, ale znowu jemy makaron. Do tego tomaty i onion mix. I do tego będzie jeszcze mięsko. Gdzie to mięso? Nie daje, mamy takie rzeczy, nie wiem, abyś chyba nie... Co to jest? To jest do bardziej wołowiny chyba, ale ja bym... Że nie możesz mieć tego na koszulce napisu. Musicie zbanować u mnie na kanale. Tylko SFD. Może tak... Tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie białko wojownika. Może... Co to jest? Może to ten, może to... Do mięska? Nie, to nie dawaj może za dużo, bo przedobrzymy. To mięso nie jest doprawione w ogóle. No to, a sól i pieprz i wystarczy. Patrzcie typak. Nie. To teraz to będzie coś najlepszego, co w życiu jadłem. Patrzcie, jaki domek do pływania. No tam zejdzie ziomek przed nami oczywiście. Durum, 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 dum, dum. Pełno ich tutaj łazi. I przed chwilą widzieliśmy z polem ostrzeżenie. Uwaga, na krokodyle nie podchodzić do wody. To idziemy zobaczyć, wiadomo. Normalna akcja. Podobno gdzieś tu są. Życie ostre jak maczeta, polo, pamiętaj. Ale będzie ładny zachód dzisiaj. Co, masz jakiegoś? Co, idziecie ze po kempingu, a to następna. Jeszcze z małymi. Ale to jest fajny dzień dzisiaj. W ogóle ta afrykańska przygoda nasza. Powiem wam szczerze, bardzo dużo spodziewałem się złych rzeczy po podróży po Afryce. Naprawdę byłem przekonany, że codziennie będą nerwy, będzie stres, będzie denerwowanie się ogólnie na nich wszystkich tutaj dookoła i tak dalej, i tak dalej. W ogóle tego... O, kolejna świnia. W ogóle... O, jeszcze małpa idzie, no nie. Nie będę się z małpą szarpał.
Kurde. No mówię, że w ogóle mnie nic nie denerwuje. Tu jest tak świetnie. Jestem po prostu zachwycony tą Afryką jak na razie. Ludzie mili, pomocni. Każdy uśmiechnięty. Nikt nie denerwuje. Oprócz Piotrka. Nie żartuję. Idzie wytrzymać. Nie ma tak źle. Tak naprawdę. W ogóle mnie nie denerwuje. My to się właśnie akurat co do podróży, to my się tak dogadujemy, że ja osobiście z nikim nie mogę podróżować. Z kimś tak, wiecie, całkiem. Oprócz Alą, bo z Alą to się dogadujemy, po prostu był drugi ja. Albo właśnie z Piotrkiem. Też po prostu się idealnie dogadujemy w podróży, ale to też dlatego, że dość długo ze sobą podróżowaliśmy. Znamy się i jeden wie, jak sobie, no po prostu wiemy, znamy się nawzajem. O, wiemy co się nie robi, jak się robi. No i doświadczenie podróżnicze przede wszystkim. To jest też bardzo dużo. Że wiemy, co jest 5, jak to mówią. O, małpka, cyk, co jej ukradła. Ten na tyle, tu jest już rzeszok. Tu są małe. O, w ogóle fajne bungalowy tu są. Z matką. Tam są kolejne. Pumba! To jest naprawdę aż niesamowite, że takie miejsce jest za 40 zł, jeśli jesteście na kempingu oczywiście, bo pewnie bungalowy i pokoje są na maksa drogie. Jutro zostajemy tutaj też, pojedziemy jutro właśnie na safari wodne. Dużo hipopotamów tu jest, bo koło naszego kempingu słychać normalnie, jak krzyczą. Właśnie chciałem przed chwilą dronem wlecieć, ale Piotr stwierdził, że to może być zły pomysł, bo naprzeciwko nas już jest Namibia. Nie mylę się, jest na pewno, bo jak popatrzycie na mapę, to idzie taki pasek jeszcze wzdłuż Botswany. To właśnie jest terytorium Namibii. Aż się nie mogę doczekać jutro tej motorówki, jak sobie będziemy tu pływać. I na ten zachód słońca. Ale będzie petarda. Trochę pracy. Tam się już robi piękny zachód. Ale to troszkę wam pokażę zaraz jeszcze trochę niżej, jak zejdzie to słońce. Ale się niesamowicie zaczyna robić. Dobra, nagram zakończenie. Mam dobre światło akurat. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobały wodospady. Bo ja byłem naprawdę pod dużym wrażeniem. Fajny lot helikopterem. Fajnie było to przeżyć. Jutro jesteśmy kolejny dzień tutaj. W tym samym miejscu zostajemy. W sumie bo stwierdziliśmy, że zostaniemy 3 noce. Ale jutro nas czeka jeszcze świetna przygoda, bo ludzie na marno tutaj nie przyjeżdżają do tego miejsca. Pamiętajcie. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję. Ostatnio troszkę to wyhamowało, ale tylko wy możecie to przyspieszyć znowu. Lecimy po to 400 000. Pozdro.